Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tuli wamu. Okay, tugenze. Tuli wano. Tuchali mukuwangaza A'udhu billahi minash shaitan rajim. Tuina nabata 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 jawaza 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 kasaba kasaba tukakutem kasaba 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 farada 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 jama'a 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 khataba khataba خاطب وكان وكان كافي وانغالا ننون وانغالا نشبيرا وكان تلاها تلاها inosi alif kubanga bajigase ku ha nefuka lam nebera talaha ochitegede yadana يدانا شرابا شرابا طحاها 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 بناها بناها nabagamba nti eno yasalu nabagitekamu ebigambo byonna ebiri mu Qur'an ebigambo byonna ebiri mu ebiri okitegedde nabo kito ogenda tuka ku kigambo mu Qur'an ngwedde wakiraba dda muki mu yasar neno teri kigambo kiri mu Qur'an nga tekiri muno okitegedde kana bwe kityo ojetaaga ojetaaga ngena kutandika oba buli esura ebigambo mu ebiri ntegereka because tutanze okukola ki tutandise kati okubiraba mbadira mwono wansi يدانا يدانا شرابا شرابا طحاها طحاها بناها بناها نعم بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته